Uy, uy, uy. Aquí está el problema. Es aquí donde está el problema principal. El cilindro fallado. ¿Se lo pueden ver ahí? Ahí. Y por eso suena así. Ahora vamos a sacar el pistón. Vamos a ver cómo está el pistón. Miren el pistoncito cómo está. Chéquense. Vamos a sacar el pistón. El seguro. Ahora empujamos el pistón hacia afuera. La biela tiene un poquito de juego, que es como el normal cuando la moto ya tiene uso. Si la muevo así, vamos a presionarla. Y si la muevo así tiene un poquitito leve, que suele ser normal cuando ya el motor ya tiene uso. Lo que tiene juego es de manera vertical, de arriba hacia abajo. Y al parecer no lo tiene. Así que, como pueden ver, el problema de esta Suzuki Gixxer es el motor. Es pistón, cilindro y anillo. Vamos a revisar las válvulas en qué estado están.